Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bóin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 5 tarík September 2024, aijjar hóbor óilde ziín Bangladecór mazé Rohingya koumor uore APBn odda ARSO mili zulum gorér iín odda, ar Rohingya ókkol Bangladecór mazé no foraibólla Mog bagir torfóttun saf dedde híin odda, ar Mongdu thoónor mazé Rohingya koumor uore zulum odde híin loi duniya kiyar zibá niki UN asé, UN or mazé Bormar babote mocora goríbar entezam goijjé dé, iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot ziín Bormar military zulumoré bordac gorí no fari, genocide or zulumottún basiyóre Bangladecór mazé sára loiyé dé Rohingya híinor uore hókumot goríbolla kessú átiyar dóijje dé geng ókkoloré héndilla tuillé, ar hítarar torfóttun Rohingya koumor uore becá-becí zulum gorér, ar hítara Rohingya koumor hókolla tíyaiyé buli hoiyóre Rohingya koum ókkoloré hótom gorér APBn fulic loi mili. Ziyán niki Bangladecór kemp 15 Zantuli buli hoi asé dé yíanor mazé, ziín niki Rohingya Solidarity Organization, RSO buli hoi asé, hítara da kemot zimmadari goijjé dé APBn fulic, ítara duni party miliyóre 15 lombor kemp Zantuli hoó dé híanor mazé Rohingyar maiyafuain, burafuain, bura manúic íinoré ekkut tulotiyóre brac mariyóre guli solar hoó dé yíanolla buliyóre Bangladecór torfóttun e mozlum Rohingya íinoré hefazot goríbolla Rohingyar maa boinainde dorhás gorédde yíanor iyó dahá za. Aró hítarar torfóttun hoó dé, ziín niki APBn fulic asé, hítararé 70 lak thiañ diyóre ziín ARSO asé, ítara kiniyóre tarár fúañti operation kemor hélaf solaibólla buliyóre hás gorí endilla entezam goijjé. Ar zibá niki camp in charge, office in charge, APBn or asé 15 mazé kemp, híbaré Bangla thiañ 70 lak thiañ loi kini ARSOr fúañti Rohingya ókkol maribólla buliyóre hás gorí tará kinné. Ar Zantuli ziyán niki asé, yíanor mazé Rohingyar maiyafuain, burafuain, aró endilla bura manúic, ítararé endilla brac mariyóre félai dedde endilla Rohingya ókkol becá-becí zohóm óiye, aró kessú Rohingya moijje hoó dé yíanor iyó hóbor faa giyé. Ar endilla ítara kemoré kontrol goríbolla brac mariyóre endilla Rohingya ókkol mari félai dhor foida gorí Rohingya koumoré kontrol goríbolla kucíc gorér, kintu Rohingya koum hoó dé íbaré ador gorí torika dahái, rasta daháiyoré zodi gorót dóite gilé Rohingya koumoré kontrol gorí faribó, noóile daháti gorí, zulum goríyoré héndilla gorót dóite gilé Rohingya koumoré kontrol goríbar rasta nái. Ar hítara zulum háite háite ar honó hód nái, ítara hámoká wafes juab dibou buli hoi Rohingya ókkole héndilla kemor mazé demonstration ókkol gorér. Ar gura fuain, gura manúic beggín neli giyé goi, ar ítararé bon gorá zouk, armiye añáráre hefazot gorá zouk buli hoi héndilla Rohingya ókkol kemottún niyoliyóre guzoredde héndilla iyó dahá za. Ehón ziín niki kemot asé dé Rohingyar student ókkol asé, ítarar torfóttun hás goríyoré ekkán application ziín niki Bangladecór army asé, ítararé diyé dé yíanor iyó dahá giyé. Ar ítara lekédde, añára ziín niki 2016, 2017 lótiyoré aiccí dé Rohingya hítarar torfóttun ziín Bangladecór army asé, ítarar hañsé ceçí yián, e dorhás yián didde ki hondilla hoilé, ziín Mog bagi ar military council ze niki asé, itarar torfóttun mili zuliyóre Ruáingga koumoré endilla kotole am gorér ar dui lombor genocide cúru goijjé dé híinottún Ruáingga koumoré hefazot goríbolla, hás gorí Bangladecót faradde hítararé hefazot goríbolla añárar torfóttun dorhás gorír buli hoiyóre hoiyé. Ar Honorable Army Chief ziba niki asé, ibare dorhás gorédde, añára hodún Ruáingga student, añára Bangladecór armyre bicí ador gorí, ar bicí izzot gorí, ar añára salute gorí Bangladecór armyre, añára hás goríyore ze niki Bangladecór armyre cúkuriya gorídde no, ar ze niki Bangladecór public asé, itarareyó añárar torfóttun becá bicí cúkuriya gorír, kiyólla hoilé Ruáingga koum ze niki Bangladecót aiccé itararé hefazot goijjé, ar aibar cómore Ruáingga koumor jan basaiyé, ar fúañti fúañtiyóre Ruáingga koumor hókolla buliyóre Ruáinggar issue ókkoloreyó duniyar muúntu endilla daháiye. Ar ze niki Bangladecór army asé, itara arekbar Ruáingga koumor genocide ódde híinottún Ruáingga koumor janoré basaibólla hás gorí border hañsar mari Ruáingga ókkoloré hefazot goríbolla añárar torfóttun dorhás gorír. Meherbani goríyore añárar Ruáingga bái boinain, baf ma ókkol ar ma boinain zedún niki asé, naf doriyar mare ze niki baci zine hákiloti muckil ói zargói, ar tarattún baciyóre endilla hána becá bicí duk tokolif de niki bacir itarar jan basaibólla buliyóre añárar torfóttun hás goríyore dorhás gorí, ze niki Bangladecór saidor mare foóñiccé gái, ar ze niki dahaite haite ókkol asé itarareyó endilla dahaiti goittó nodiyóre Ruáinggar mozlum híinoré hás gorí añárar torfóttun tuáñrare dorhás gorídde, añára itararé hefazot goríbolla, ar ze niki corruption manúic ókkol asé Bangladecór, itara hás gorí dahaite ókkol baade fulic ókkol zin hóraf ókkol asé, itarattún musolman hísafe basaibólla buliyóre añárar torfóttun dorhás gorír. Ar ze niki Bangladecór kemp asé, iínor mariyó armye zimmadari loi Ruáingga koumoré hefazot goríbolla. Kiyólla hoilé yar age armye zimmadari loilde héto dinot tará ze niki Ruáingga koumoré hefazot goijjé, héndilla híba añára becá bicí fosón gorí, ar híanolla Bangladecór armyre añára dorhás gorídde Ruáingga kemor mare añárare aiyóre safety security diya zouk, kiyólla hoilé ze niki APBn buli hoiyóre zimmadari diye itarar torfóttun becá bicí zulum ottasari ókkol gorér, ar híinor añárattún bordac no óiye, ar óiya no óiya kes ókkol banaiyóre Ruáinggar ze niki lekáfora goijjá matá ola ar zimmadar ókkol asé, itarare ziyolhánar mare foóñsai der, yiánolla noiya student zendilla niki asé, itara armyre zendilla fosón goré, endilla noiya kanun, noiya rule ó ódode kemor mare noiya hókumotottún banaibólla añárar torfóttun dorhás gorí, ar kemor mare endilla noiya kanun sai buli hoiyóre Ruáingga ókkole hoódde yiánoré dahá zar. Ar ze niki Arkanor mare Ruáingga ókkol asé, itarare Mog bagiyó hótom gorér, military council yó hótom gorér, zendilla óibo goi Ruáingga ókkolore Arkanottún bair goríbolla, Arkanor mare Ruáingga sára zaga banaibólla, tara duní partir kucíc buli hoiyóre hoór. Ar kemor mare ze niki APBn fulic asé, itara baade ze niki gun group ókkol asé hítara, ar ze niki mazi ókkol asé hítara miliyóre tarar faidalla buliyóre Ruáingga koumoré héndilla becá bicí zulum ottasari ókkol gorér. Ar ze niki APBn fulic asé hítara óiya no óiya bazaiyóre, zentarattú thiañ hái no fare hítarare ziyolhánar mare foóñsai de, endilla zulum ottasari iínoré hótom gorí kemor mare armyr chief or torfóttun endilla zimmadari ókkol armyre dibolla añárar torfóttun dorhás gorír buli hoiyóre Ruáingga student ókkolor torfóttun Bangladecór armyre dorhás goijjé dé yiánoreyó dahái. Ar ze niki Arkanor mare zulum ottasari ókkol ór iínottún basiyóre ehón 8000-or uore foijjonto Ruáingga Bangladecór héçake aiyóre sára loi de hítarattún boyan ókkol diyé de, hé mutabek zedún niki zulum goijjé beca diya Mog bagiye goijjé de híinoré fadde ar duniyaiye híinoré accept gorédde híanolla Mog bagi tará de niki goijjé, itarár gín sábut ói zargói de yíanolla buliyóre, Ruáinga ze niki Arkanor bútore gór sára bari sára ói giyé goi, itaráre kempottún, IDP ttún niyóilto nodibólla, Bangladecór eçake nofaraibólla, din bodin zin Mokbagi zimmadar ókkol asé, ítara zai zaiyóre miting ókkol gorér, ar fara fara yáto endilla thal thal din niki óiye, diyanor mare 100, 500, 1000 óiye de, hé mutabek endilla jori membor hudum banai diyóre, endilla farar insáf goríbolla hudum zimmadar banai diyóre, endilla tarár torfóttun entezam ókkol gorér, ar ze niki Mokbagi ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde, tuáñra ze niki Ruáinga ókkol asé, ítara tuáñra boinno de asó de, hín mutabek tuáñrare yai saké ókkol banai diye, ar fottí din endilla tuáñralloi añára in touch or mare tákiyum, yáni mocuwarar mare tákiyum, ar Bangladecor mare tuáñra no zaiyó goi, ar zodi honó hotá zorurot lage de óite gile, añárare tuáñra hoiyó, añára híinore fura goríbolla kucíc goríyum, añára sam hala ranga de niki zati dórmo inore forók no goríyore añára endilla tuáñrar héçe modot goríbolla toiyar así buli hoiyóre yó hoór. Ar Bangladecor mare hás goríyore tuáñra no zaiyó goi, e dec yián tuáñrar de añárar dec, ar honíkkor dec no, añára beggín mili zuliyóre, bora sora goríyore, cántir saáte Arkanor mare tákiyum, ar endilla hoiyé de híinore Ruáinga ókkole hoódde añára hane fúinni de híin nizor hane uddá biccác no gorír, endilla lager. Kiyólla hoilé tará ze niki zulum goijjé, híin gorónor baade aijja hoódde añára tuáñrare hefazot goríyum, endilla hoódde óite gile añára endilla beca beci muckilati hálotor mare fori zairgói. Ar ze niki Ruáinga ókkol asé, hítara endilla mocuwarar mare uçé tará hoóde híinore fúne, ar kessú dorhás goríleyó, zin dóri loi giyé híinore wabes dibolla hoileyó tarár torfóttun honó hotá juab no de. Aró endilla tarár torfóttun hoóde ze niki lorair hálot mutabek tuáñra yai zaga loiyó de híinottún endilla lori zawa foille endilla híinore bordac goijjó, ar zoldittú zoldi tuáñra nizor góror mare wabes zai faribá, nizor farar mare nize wabes zai faribá, añára kobza gorónor baade. Ar héndilla fottí din mocuwara ókkol Ruáingar murubbi ókkol loi gorór hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ze niki Mokbagiye hoódde hé mutabek tará ze niki hoór híba loiyóre, tará ze niki gorér iín loiyóre ek fuçilla noór. Tará ottú aiyóre endilla añára no goríyum, añára endilla endilla tuáñrar de faijja ókkol, tuáñrar thoónor manúic ókkol, en hoiyóre endilla hoileyó ottú no de tará zulum ottasari ókkol gorédde híinore tará gale no hoiyóre practically gorónnan zoruri buli hoi Ruáinga ókkole hoódde yíanor yó zana za. Ar ze niki ehón Arkanor uoror faáñdor mare asé de hítara yó endilla háiti loi di beca beci duk far, ar dabai ocúd loi yó beca beci duk far de yíanor yó dahá zar. Endilla Arkanor ziyán niki Pokto thoón asé, yíanor mare fañssán foijjonto IDP camp asé, iínor mare háiti loi di Ruáinga ókkol beca beci duk far de duk far. Héndilla biyaram diyaram óileyó, biyaram óiye de héçe, héndilla dabai ocúd goittí yó, dabai ocúd nai de yíanolla, tin borat gorí di borat foijjonto IDP mare asé de Ruáinga ókkole beca beci duk tokolif loiyóre samna gorór hoódde yíanor yó zana zar. Ar ziyán niki Pokto asé, héçe fañssán IDP camp asé, híin óilde Sintammo, Cinipang, baade Annoyue, baade Ngecong, ek lombor dá dui lombor din niki asé, iínor mare kula hale 30,000 foijjonto Ruáinga asé. Ar héçe bútore hás goríyore Ruáinga ókkol hon torika loiyóre duk fadde híin tará duniyar muúntu daháibolla kucíc goilleyó honíkka taráttun sual juab no gorónor zoriya ar internet net no fonor zoriya taráttun beca beci muckilati hálot loiyóre samna gorá forer. Ar ziín niki 2023 mare larái cúru no óibar agottú endilla WFP ttún 2 mac 2 macor endilla modot goijjíl, yá baade loi diyóre 2023 mare modot goijjíl de, yá baade loi diyóre Ruáinga ókkolore honó hotá modot gorí no fare, tará kiyólla Mog bagir kobza ói giyé goi, héçe WFP yó zai no fare, yíanolla buliyóre INGO torfóttun honó hotá modot gorí no faronor zoriya e Ruáinga iínottún honó hotá ham hozzo nái. Ar héndilla baár mikká mas saitó, héndilla zal maitó zaileyó, ziín niki Mog bagi asé, hítara dóriyó, gunári loi hítara baijjá, yáto military loi, ottún bom ókkol mari, kuçai de, endilla hálotor mazé Ruáingga ókkolor hálot beca beci duk uwar. Yiánolla buliyóre zattún zendilla konthak asé, hé mutabek sai sitiyóre hás gorí, ei Coktor báiyain de niki, Poktor báiyain, Coktor, Miyau, zedún niki zaga ókkol asé, inor báiyain de niki information ókkol no fai. Ítarar héçe onora nizor family re, nizor egana ucire, nizor farar maincóre hás goríyóre konthak goríyóre ze zeddúr faro heddúr modot goríba buli acá gorí. Ar tará de niki uwacáiye mori zaibo óilla hálot boni giyé de híin ammare onora tarár jan basaibólla buliyóre kucíc goríba buli acá gorí. Bade Bormar mazé military ye fare ar átiyar dóijje de hítarar torfóttun hás gorí beca beci zulum ottasari ókkol hódor baáre ói giyé goi, pablik ókkol beca beci more, pablik ókkol háiti loiti duk fadde, yiánolla buliyóre UN Human Rights Council or mazé zibá niki 57 nomboror 9 tarikóttu lotiyóre September, 9 tarikóttu lotiyóre Oktobar 11 tarík foijjonto zibá uggúa niki 57 nomboror koume asíyauwe asé, ibá mazé UN Human Rights Council member ze niki asé, ítarar torfóttun Bormar babote, Ruáingar babote mocora goríbo buli hoiyóre Septemboror 4 taríkka elannama niyalaiyé. Ar mocora híbar mazé interactive dialogue 30 óibo, 30 mazé Bormar babote sairbar goríbo hoóde yiánor yó dahá giyé. Ar zibá niki normal zin niki boithok asé híinore 9 taríkottu lotiyóre cúru goríyóre hás gorí Bormar bútore asé de Ruáinga zin niki asé, ítara da ar homabadi koum asé de inor hálotor babote Bormalla buliyóre independent mechanism team zibá niki banaiyé, ibá loiyóre tarár uore ódde zulum híinor sobut fottor hodún faiyó, hondilla gorí faror, hoddúr gorá foribó, duniyattún hondilla gorá foribó, inor babote hás goríyóre mocora goráibo. Ar zibá niki UN High Commissioner Volker Turk asé, ibá loiyó alok goríyóre mocora goríbo hoóde yiánor yó zana giyé. Baade goto 56 boror zibá niki UN Human Rights Council or boithok asé, ibá mazé UN High Commissioner Volker Turk hoóde híbaye Arkanor Mongdor ziyán niki larái asé, inor babote hás goríyóre riport ókkol diyé Ruáinga ókkololla beca beci báfa sinta gorónnan zoruri. Ar aikka hor biyain biyu fara ziyánor mazé military ye tal tal mari félai de, inor riport ókkol diyé. Baade zin niki larái douranor mazé Borma agagura pablik ókkol lagatar zulum hár gór sára bari sára ói zargói, dabai ocud hána finar modot ókkol no fonor zoriya muckilati hálotot fori giyé goi. Ar inore duniyar torfóttun tíya goráibolla, hána finar modot goríbolla buliyóre Volker Turkor torfóttun dorhás goijjíl de asé. Ar duniyar torfóttun aijja eto bosór ói giyé goi de Ruáinga koumor uore zulum óiye de híin sobut óiyeyó, kintu inor babote ek bosóror mazé 10 bar, 15 bar mocora goré, ar eçé endilla óiye, en óiye, sobut fottor iín faiyí, en hoiyóre goilleyó honó ekkán Ruáinga koumor uore óiye de zulum híinor hélaf action loi faijjé de nái. Ar muúntu yó faribó de héndilla dahá no zar, ar failleyó híin tarár faida ofán goríyóre goríbo de, kintu Ruáinga koumor uore becatiya Ruáinga koumor majority asé de héttun 60 percent, 70 percent, 80 percent foijjonto Ruáingaye duniyaiye añáráre hók loi dibo, añáráre bisar gorí dibo, añárattún aththén lara no foribó, añára nizamor sáte Arkanor mazé cántir sáte en cók goríyóre zai táki fariyum, en hoiyóre 80 percent foijjonto Ruáingaye buzér, ar héçe bútottun 10 percent foijjonto Ruáingaye híinor babote zendilla óibo goi, zikká óibo goi, añára thánda táile óiye, añára honó ekkán no óile óiye, en hoi nizam mari táker, ar 10 percent Ruáinga ókkole héndilla Ruáinga koumor uore ódde hálot inor babote héndilla báfa sinta gorér, ar 10 percent or mazé 3 percent bar mikká, ar 6 percent héndilla óibo né noóibo, e sintar mazé 3% ebe Arkanolla buliyóre bafedde yiánor yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáingar hóboror lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.